Gdy tak szli i szli, doszli do miejsca, gdzie pośrodku na podłodze leżała jaskółka. Piękne jej skrzydła były z obu stron przyciśnięte do boków. Nogi i głowa schowane pod pióra. Biedny ptak na pewno umarł z zimna. Calineczce strasznie go było żal. Kochała tak bardzo wszystkie ptaszki, które jej tak pięknie śpiewały i ćwierkały. Przyłożyła swą głowę do piersi ptaszka, ale nagle przeraziła się, bo wydało jej się, jak gdyby w środku coś pukało. Było to serce ptaszka. Nie był on martwy, tylko skostniały z zimna, a teraz ogrzał się i powracał do życia. Jesienią wszystkie jaskółki odlatują do ciepłych krajów, ale ta, która się spóźni, marznie, pada na ziemię i przykrywa ją zimny śnieg. Calineczka drżała na całym ciele, tak bardzo była przestraszona. Ptak był duży, bardzo duży w porównaniu z nią, która miała tylko cal długości. Ale zebrała się na odwagę, otuliła mocniej bawełną biedną jaskółkę, przyniosła miętowy listek, który jej służył za kołdrę i przykryła nim głowę ptaszka. Następnej nocy wyśliznęła się do niego znowu. Był żywy, ale tak słaby, że mógł tylko na chwilę otworzyć oczy i spojrzeć na calineczkę, która stała z kawałkiem próchna w dłoni, bo innej latarni nie miała. Dziękuję ci, moje śliczne, małe dziecko, powiedziała chora jaskółka. Tak się doskonale ogrzałam. Wkrótce odzyskam siły i będę mogła latać na dworze w ciepłym blasku słońca. Ach! Powiedziała calineczka. Na dworze jest tak zimno, śnieg i mróz. Leż w twoim ciepłym łóżku. Będę ci pielęgnowała. Przyniosła jaskółce wody w płatku kwiatka, jaskółka wypiła wodę i opowiedziała jej, jak to zraniła sobie skrzydełko o ciernisty krzak i nie mogła z tego powodu tak prędko fruwać jak inne jaskółki, które odleciały daleko, daleko do ciepłych krajów. Upadła na ziemię, ale potem nie wie już nic, co się z nią działo i jak się tu znalazła. Przez całą zimę została jaskółka pod ziemią, a calineczka była dla niej dobra i kochała ją bardzo. Ani kret, ani mysz polna nie mieli o tym pojęcia, bo nie lubili przecież biednej, ubogiej jaskółki. Natychmiast, gdy przyszła wiosna i słońce ogrzało ziemię, jaskółka powiedziała calineczce: do widzenia! I otworzyła dziurę zrobioną przez kreta w górze. Słońce tak pięknie świeciło i jaskółka spytała dziewczynkę, czy nie chciałaby z nią razem polecieć. Mogłaby siedzieć na grzbiecie i poleciałyby daleko do zielonego lasu. Ale calineczka wiedziała, że stara mysz polna zmartwiłaby się, gdyby ją w ten sposób porzuciła. Nie, nie mogę, powiedziała. Bądź zdrowa, moja dobra, śliczna dziewczynko. Pożegnała ją jaskółka i poleciała ku słońcu. Calineczka patrzyła na nią i oczy jej napełniły się łzami, bo bardzo kochała jaskółkę.